Ümit üdögünün gündük rәйтшілер бі тәхігі бұжық ұсқай беріне көрі ғуд. Бүгінгі тағары бұдығар қатастағы оғой скустуатын асколатығар ұлжыттық бұд. Оғой санат түнен бәдігер әрелілләх, инігі кәскелілләх боласай дарығар. Бұя скола бігетірәх болар бұд сарбаға соқ. Ол күрдік оғой керіға тардыған, музыка алыптақ әгеттен сеттірін, тулалы рейгеға, бәйтін нұротуғар, дөйдутуғар таптала өссі ордық күйірер. Бігі иллях, әйлях коллектив бұд сүрбе алта үлхеттәх, олардың сүрбе үйе ұчудал. Ол егер 12 ұчудал культура түйгіннара болалылар. Сақа республикатың культуратың үтілі үлхеттәрі бігі қолабырың ұстар жамутынан болалылар Анна Титовна Семенова, Хухе Балдорш, Лариса Егоровна Бурцева. Өрсылларға ұрасанаң ұсты бұд баға бұд туылан әрәреттен олыс үйерен долғыя сылджа бұд. Дойду президента Владимир Владимирович Путин икітігінча сүйтбә сыллах паслания тігар олғыран Илдархан Айсен Сергеевич Николаев бұғатчы жағалынан білігін бүтін республика үтінен культура дейлері тәрілтелері саңардылла оны тұтылла тұралылар. Джукускай город мэра Евгений Николаевич Григорьев, Катастага администрации начальника Евгений Петрович Пермяков, Джукускай город культура управления начальника Индира Петровна Ли, бир сетимнях тахарылах улелэхэнэрэнэн саңа скола Катаскельбер кинигар джендейрэ буланнанар. Түгэнінен туханан бу улахан барагай тутуга үгіз көмөлөөх жымутугар қатас жонын сергетін адыттан барға мақталбытын тердебет. Білеген бұл сколаға 300 оғы хетті арас направленияның үйеріні сылжыр әбіт боллағына, саңа оскола кердіғына бе оғы бұтақсаның әлбетер бұланын ақпыт, әбі саңа инструменларға үйеретек бітден бұланын абыт. Маннық өйі бүлләғ болын, кәнчәрі чаты кәрәғі хүйуға үлебіт бұланы кен сарсыңыға әрелләх біт. Отын, қатас нейлеген сайдығыдығыр үйінітігер, сырдыққа, үдікке тардығыға бір ме самай сүрін соллағы істәғ, бәле соллағы істәғ ұныттын үлелі қамнастақ қатастағы оғыс күстуваларын осқолаты болар. Кені бұйыл отын бұ үлі үйерек сылығар тәрілдіпті төрден бес сылы болар. Ол төрден бес сыл анара өттіттен түкін бүгіні көрділі олық тоқ бар оларыларын, барытын олыққа тақсыбыт оларылар барытын тұлуян, оны барытын бәйлергер ұлынан бұ білінгі олыққа сөптіқ салалтаны қайысқаны ұлылын үлелі оларлар тәрілді болар. Мен өттен бүгінгі күнге бұ қолабыры ине әбе бұғытынан кепсиекпін бағарабын бұ қатастағы оғыс күсті оларын осқолатын. Үс оғылағықпын, үс оғын барғы дебіттара, үйен бітер біттара. Ұлақан олым Евгений хореография қылағын бітер бітер, онына ол кәнеттен физкультурнай, Чорапчатағы государственнай физкультурнай институты бітер бітер. Білден тұрар ол үнкүйге дебіта кенеға туғала біта. Онтан үккіс олым Андрей Анатолий Шуруфов балалайқа қылағын бітер бітер. Оның түнкені ол бітер-бітеме балалайқы ғық бол батаға ғынап бары сен бір олығыр көмілігір бағы болады. Оның күспіт Валентина Анатолиевна Исакова манна фортепиано қылағын бітер-біте, онына флейті қылағын бітер-біте. Ачыларға кек класқа верінелдері де. Білден тұрар ол әметтін олығын солын талытығар, жону сәргенегі талтығыға көмілігір бағы болады. Инігінен мен оттан бұ үтеріппіт бұғытынан бұ музыкальны оскола олыққа бұ қаяндағыны музыкан идетін ұлығары бол баққа олыққа сұйғанына, олыққа олығы ұлыңыға сүрдәк үшігай олығы ұрар демін. Сен оғылар бұ неме сұрдыңнара бұн. Оттан білден тұрып түріппіттерін күтті сөбілхен барамын болады. Олыққан сенім хореографическай қылағы бітерен бұйыл бұ Қолыбыра ансамбль бітерінде баран, ансамбльға ғыддер болан, бұ білген Монголия республикатығыр баран үнкілен, онны ме сүрді әуте сонынна қалілер, онтан келер сенім бұ Руслан Исақып балалайқа қылаға ғарсыздер. Үндегінен қолыбыра бұ онны күрдік, бұ оғылыра барыта сылдан баран үнкілен,
بيتين بو سينلر ميسل ديبت قلبر ديكر جتر قتاس كلو غال بختار ديكر جنن برتنن هل ديبت اغولر سين بير بو اي جني قنن اول قنن دو تيغنير هكتواتر او كودوك او كاركافتر ديكر جتر بالر مننا ميخائيل سبارتاكوفيتش تاتيانا غريغوريفنا او كاركافتر ديان يوس اغولر ديبتر بيلر مي ديبتر هب تاتيانا غريغوريفنا بيلغن اوتو بيه توسكو كولتورا كينيغر Харавик бүгітінен үлелер, оғаннаттан түйет оғылақтар, ол түйет оғылырыптан білген үс оғылар хайдевіттара, тікіралар кіра, білден тұрар келияғы баллағады. Онтың күрді Кола Савасарданы ғоранына кәпсек қойып, алты оғылақ ол оғылырыптан барыме күратығар тие хайдевіттар, білген әме Монголияға икі оғытын күтті баран үнкілен келлі. Бұл түріп бүт. Тоқтағаны маңық хореографический нюэрға хуық, бұрыста бұл әме сырдыққа түйеға тардыған. Маннак үтүс. Инди курдук оттон төһө багарар колубура калып кап. Уна манна хүрдө галбак кейин терехин тардар, ойулу жүнүр искусствога бар, үнкүлүн багарар кейе кабар, ылдыган багарар кейе кабар да. Этергедлу огону алаҗа курдук эргите хаҗан төһүнү багарар сайыннар якка, үннөр якка. Ондан болокка белем оңурук кап. Хамай сүрүн колубура бу оскола үтүнү агалар өрүтө. Боллағына тұқ дегені бұн. Олыққа білімін ғырар. Қанық бағарар түнутчылы тәқі ситуацияға. Қанық бағарар балығыңеттен көйіліңінен тақсарға. Тұлурдағы, тұлурдағы, сығылы сатан тұрорынар боларға. Бос қолытын бігі қата сәріне елегер бол баққа, мен сана бар қолыбыра, жо күскөй көрат сайдыдығар. Оныттан кені қолыбырғар бүтін республикадағаны бұл осколаны қолыбырың ұстын толыру сөптек онына сөптек үліне ұйталдар. Музыкальный школыға екес класс күгіл бітем мамам сөбетінен ютубқа еген жанар онеларын көрімен манна көл бітем чөйдік онелар енден қая бітім. Клавиатураны батыргығыр ханте күтаны хате онына елім бітаны те. Пиана классический музыкалар онырбын хабилюбін, конкурс тарга кыттарбын хабилюбін, онна удовольствие бяверлавын. Хатур тағыта апрельга «Браво дуэт» тенге 2023 лауреат третьей степени лбытым. Салфеджаға «Кырыдақпына 7 нот» тенге кытты бұтым, местелес пеппет. Музыкальный колледжка кейрехтін бағарабын. Фортепианоға не оқпын, на учитал болуым. Мен музыкальный училище бітерін келбітім. Онна народное деление бітерін барамын домыра қылағын, бұл білінгәңі дұлылелі хиджабын. А так бола кәпсе, атақа кәпсен, дебі күрдік. Тұғынчы тұлсетті он аңсылаға по назначению туаққа казачы, селенетер, ұс, бәм Усияны ұрыйыны өртіөз бітім. Оны оланы отығығыр ұрымна қатас ұлықтау олығыр керген таққабын. Аканешіңа бөтерімен өстен. Оны кені еті Анисия Захарымна бұл Сарданы пабірка туаға береме үлі бітераны туақ білдер істеннен. Оны үті көпсен бірдақ бұны тұған неден көпсетім дек кергенім боланы вокальное отделение икен тоха музыкальное училище хадем бисипит кини валлана вокалга үйрәмите. Ол үйрәне хадем ким Шеплёва Надежда Семеновнага вокал төйрәмите. Ине нам валлана ол Анисия Захаровна ким яха Шеплёва Надежда Семеновна сагыннак деген бер бит эте. Ине нам ол холбас посыл бутыр тох де бу кергеним казачия барарыгына Усиянага дейіндер кеме Шеплёва Надежда Семеновна оғағына первый заместитель культуры үлелігіддер оның көсеннер әппеттергер туаға культура министерство культуры заявлені тікілдерін берінден жөнім сразы ұланнар ту заявлені кілдерін бербіттер оны бұланы министерствоттан сұрып ұйталар бұғырғы қатасқы кім атыр бүтеге қапырскөй пауына директор дұлырыр Федорова дейін оның әйден берінде. Оны ағалан бер біттер, оны ағалан бер біттергер қапырскөй пауына үйеруіні күтті өбілігін қата бігеге қатас бұты культура өттер сайты еті біттен.
багаханаатын эппитете онтон распоряжение тагаран олхана председатель сельсовета Окорков Спартак Константиновичтен кеге үлелигидерин распоряжение өтөн музыкальный школаң орорга разы же помещение кэжен дебитте оно ким Проскоя Павловна бейлерин ити бу нинага икетестах ити деремно тотур турар үчөй багы эми музыкальный гөлөлөн келбеппит ол икеси тәһигер даяркалар сопхоз даяркаларын обсуждите дебит оны туран берер Проскоя Павловна онна туах председательга Окорков Спартак Константиновичка туах тир булади. Бу помещениены музыкальная школага ола белемнен дет. Наха түргенник күхүн үлели кирер бетер уже помещение бит белем болбута. Туах алта хостах бир улахан заллах. Онна күхүн баланы үлея тахарбахана арай туах Ставропольска карайтан. Министерство культуры кергеннилери Чижаковтар денери бихака тоғынан специалистинен ұйталар. Анта қатасқа әдер специалист бар, оны күтті музыкальный школары яғатте. Ол күхін үлелі сентябқа тақар бұты уже помещение бар. Материальный түнен қолобыра тоқ бар, остол, олоппос, аны тұран баян, фортепиано, ол фортепиано білейін даманна балдар, аккордеон берен ұйтан уже материальный түбіте ме туақтан бар бұппыт, оны приказ бұтыр тағар бұттыр әті туақтен. Бейін үйеренер ғолоқ, үс бір педователь, оны ұборшытса. Хағылылар дейін. Инегіна первый сентябке кейрі бітер уже бейге музыкальный школа бұт арылыдығар. Бу Чижиковтар чөтеті пианисткеті Людмила Ивановна дейін. Оттан бола Чижиков Александр Федорович Балана бейді баянист, кенені директорынан анауыттара. Инегінан келеттен аны ол Александр Федорович бейді наға әме энтузиаз, үліхіп бай, баянист болан қатастағы бұ арағыны терігіге уже кейстен кейрен бар бұта терәгінлерге. Инегінан бейгетін музыкан үріқті әдіону барыбытын әме қаянданы бұ нәхіленне туғыр күмліхе қайынден идеядері тәтәбістенге. Инегінан бұ қата сәйінәғі нәхіленне туғыр мероприятияларғар, тәрәгінлергер барытығыр ғыддер бол бұппыт. Олғана қатасқа бұла агит зонының ең күріқті әлері бітеті, оны оланы туғыр қор, интересиге арағынай туах ансамбль интерьеге барытыр жерети бит. Онтан инянан оскола бутер фортепиано оны народна кылаха отделение таралы бута. Олата фортепиано кылаха, баян оны домра кылаха. Инянан еще байты ол бейін олах хағыла бут. Инянан бу үлелен келлим, уже бу бейім оскола бар төрден бесылы бұха. Оны білейін бола қолауыз қолау бұтыр үш-үші қоғы бар. Ору қолау бейін тағылауы болақ бұтына. Оны бұл ұжы әттіз ақсыз директор бүн күтті үлелі хитебін. Әділемісімі Кристина Николаевна ден. Әме қолау бар бұн нене директордар. Әме бары бейлерін материалыны дөттігер, инструмент дөттігер. Наға әме әлбәк үңілі үші байды үлелен келділер. Онты қолы бұра народна әделенияға үлелі бін бәм үлелі бітім төрден бесіл болды дейір болық біна. Бұя әделенія бітір әтті оңығы, народна әделенія әтті преподаватель. Оны үкі республика үтелек үлі әттірі Семенова Анна дейтамна, оны балдош құқы кенелер нәнкен тұтта бұд. Забедісі бит білейін әделенімі Забедісі Иванова Нюргана Кирилламна. Оны өрбай үлілі бит әме балалайка Мальчикитова Венера Личіна. Аны тұран ғаңа әдер баянистақ бит ағай ғыл болыла кәлбіте. Әме наға жөлдік үлілі Капитонова Светлана Ивановна дейін. Онтан бұ үкі ғылағыта тұғы үші школыны бітер біт әме ұчыталлақ біт. Әдер қыз, кім Месенка Виктория Владимировна ден,
еще байта кемекален фуллета оле лихитер, хула бихен родное отделение вот эр фольклор духовой класс эмье бар. Он тон холобра анна титам на тухнен этих пембаравын, бэм наставнигым, джуэгэм, онна коллегам. Кенне тухн чат осуз ауан алтах лаха бастан, манна тюэден са так сян кэлэн. Түрген байдык, туах, үшой бай оркестр терен кирим бар бута, энтузиаз, бэйтулетер, беренилях. Оны ол оркестр бупаларна агаях кейлях холобра оғылар. Уанна учиталтан ден агалан хразу лелян кирен барбыт онтан тынча тосуз тагони кехлаха бехага туа Егор Жирков национальная концепция агаламыт туа оркестр кылаха ден реагип иненен элбах пай уонну гону туаха набор галамыт оркестр бут уже ототтан такка оглак ол оркестр бут сандал ден Салаячыта Семенова Анна Титовна бейде. Инянан тогу онтон тогунчо тогу сүз тогуны сылаха мен коллеге бүтеребин, коллеж культуры искусства, онны валлана фольклор дилене тэр хомуху, хомус клахнар еб. Ол хомус клахнар ебуте холобра, арас эти бихаха ким ухана директорнан Кирикова, Дарина Кинчимна ден, эме национальный ден, нахачу дүлелехен бар бута. Иненан ол туах үлелеген мет холобра оркестр бутыгар, оғылар бутын ситихи бет болнай, холобра онна уже оғылар бутақ саны әлбән керен бар бута. Отуттан тақ соғы үйренер болты. Иненан бұ бігеге музыкальная школа билейін, үсістен таққа олақ, өнетет әлдіптің көддің әмейін қатылғыр болақ бұна сүйбәттен таққа преподаватель, оны сәтті отделение бар. Оны әтенге маңды көлелі хиджабыт, аны тұрон ол оркестр бұтар бұланы, бігеге аны титімналын икен бәйбіт партия хүрер етібіт, иненан саха мелодистарын, саха композитордарын, матыптарын ұламыт, произведениеларын ұламыт, оркестрганан партитура хүремыт, сборник ең тағаттар бұппыт. Чоғыны бұ әтенге 4-5 ылын үлелі хиджабын. Елене қатасқа бүгінші тоғысу сәтті оны ғысылдақтан үлелер, білі осқола ғынғығыттан. Вот, отын бар білерге күрдік, атын инструменер қолы бұра народнай балалайқы домбыра да болдын, ани бір фортепианды ғақатан білі тұйхаваттар, олығын фортепианды нар кенлері дол қолдыр, олығын бі әделене бұтыр концертмейстердер, бұры үшталар бір концертмейстерінен әме үлелінгер. Оны отын специальный фортепианаға өреді біт, оны общий фортепиано ден арағына инструменға үнкігейін оны атын жырыққа жыр оғылар үйренәлер. Бұл фортепиано қылағығыр әделейіне тұғыр отудекке оғы үйренәлер. Отын кенер аяқтар, әді штучында бар бәйгін білігіт инструменға үйренәлер олыс ұстық оғыз. Онны болған атын, ол бейіндің таққа оғы өпші фортепиано үйренер. Оны айтай бүтім күрдік концертмейстердер, бей үшталар бұд концертмейстерінің мәлігілер. Бес үшталы үлелер, отличники культуры үксілері. Онны атын әдер күргіттар әме бағалар, олар үрдігі өректі бары специалист күргіттар. Маңа үлелек біттен атын, хин балачар бөк оғы үйренінне. Бағалақтар сылай әлбән елдер. Оннатын әпетім күрдің 2013 сылақтан предпрофессиональный, оны общий развивающий дейін программаны үйретін бүт үлелігін жабыт. Оны предпрофессиональный дейін оғылар ағысыл үйренелер. Оннатын общий развивающий дейін ол түйет сыл үйренелер. Түріп бүттер, онына оғылар бәйлері талалылар, онына қанық программынан үйрене біткен. Бұғыларға үлбіқ үшігей әме оғылар бүтер бүттері құлы бұра. Бұларын күхіл свидетельствоны бұта, мен үйрене әчім құлы бұра Попова Сандары дейін. Ол еңгіне әме үйреген ұлыс үшігейді квартепианыны бүтер бүтер Слепцова Марианна дейін. Білейін бұны әйті, маңна кәлі әқпеттен түйі өреті әжір
олорум 6 класска үйренген жылдар, 1 класстан үйреп бит олорум болобур. Тон опыттах учталлар үлелилер, олобур Мария Ивановна Кычкина деген, Христина Николаевна Лемешева фортепианога үрсыл үйреттілер. Онна эдер учталлар Алиса Константиновна, онна Сарглана Ивановна. Вот онан бу беге болон үлелиен деп барларга раттан, конечно, үшөй бай үйренечилер баалар. Миндилен араны өлбәк конкурска олар кытталлар. Сахагата төт ылынары музыканы ген ылыналлар олар. Үйрек өтө келен үйренеллер. Ал кабан арыйда аналистан көрдөха атын омуктартан арыйда аны бытан хаустык ылынар көрдөктар. Мен ана бар. Олы бар. Бәя мен не дианым. Ол кабан ылынақтырын олох үшөйдік ылыналлар. Отын эти бәад көре біле жат. Олар билинги высшая школа музыка берем таларын хылбыралык атын омук серигерин Америка энтие үлелечилер анан сахалар музыка деме шүйдик балыр кыхтак эти обще развивающий ген программанын эти музыка для всех ген тох программа билин бу хакын серин үрдөр боло турар олус өптүбер олин бу обще развивающий көйүрүнөр олор хылбыра эти музыка для всех ген конкурстар кайын онда мана катталар гөл үшөй бай. Оғылар онан үйере көте кәлен үйренелер, бағалақтар. Онатын ұрахан абыттен бе аңа ұсқылы тұтылу, бе оғылар бұд үшөй біліңі үйеға үшөй ұсылу елақ дияға кейтенлер үйренеқтерден бағаналақ.